Buzlu yollarda insannara zor gezmää, onuştan da çoyu yaşayannar savaşardılar evlerindän bölä havada çıkmamaa. Kim dä çıkardı, savaşardı sepelemää kendi evin dolayında tuz, kum ya da kül kaymasın deyni. Ужасно было. Pek kötüydü, yok nicä dä çıkmaa sokaa. Я сейчас вышла только. Она гололёд, не... Bän şindi sade çıktım. Buzlu yollarda çalışêrım gezmemää. Gördüydüm, ani sepelerlär tuz, kum. Вообще без проблем, даже не заметила. Bän problemsiz çıktım, zorluk duymadım. Maşinaylan da çıktım. Если честно, когда гололёд, я пенсионерка, сидела дома. Bän evdä oturdum, çıkmadım bir erä. Zorca evin dolayında gezmää, ama hep o kadar. Ne yollarda vardı, bilmeerim. Как выходила, скользко было. А так, какая обстановка была на дороге, я не в курсе. Ой, чтобы не упасть, я сижу дома. Я... Evdä durdum, ki düşmemää. Hepsi bu günnär evdäydim. Pek korkêrım düşmää. Очень боюсь. Yol hem komunal izmetleri paklardılar yolları hem sepelärdilär kimi erleri kumnan. Ne ilnettä yollarda gezmää. Zor, гололёд o pek zor. Nicä deerlär, невозможно gezmää. Kül döşediniz, tuz döşediniz. Ölä, nicä üürettilär bizi predkalar, ölä yapêrız. Başka türlü zor. Zor geçirdik, kayêr her erciklerdä. Дома, да, сыпем песок, что-то там золу, может, это самое. Evdä sepeleriz kum, kül, savaşêrız çıkmamaa sokaa. Стараемся не выходить, не выходить на улицу. Вот так как бы. Yollarda kimi erlerdä sepeliydi, kimi erlerdä yoktu kum. Ani sepelerlär kum islää, ama tuz çürüder maşinaları. Видела и соль, и песок даже в Кишинёве. Видела. Gördüm, ani tuz, kum sepelerlär Kişinövda da. Uzmannar da zavallı. Öderlär taa zeedä, belli ki işleyeceklär taa ii, ama bölecä dä işleerlär. Ну, хоть как-то работают. Sinoptiklär, poliţiya hem hatalı olaylar milli inspektoratı nasaat vererlär insannara ayazlarda taa az neresä gitmää, taa çok evdä bulunmaa. Bu uurda lääzım şoferlara hem yayan gezän insannara çok dikkatlı olmaa.